Esselamu aleykum, silav ji we re ji kanala Zimanê Îngilîzî. Ev dersa sisiye ji beşa sisiyê. Vê dersê de em ê bênê bêna xwe vekene û vegerandinê ji we dersê beyî nuh re çêkene. Ango em ti peyv yan jî gramerê nuh newan vê dersê de. Ji ber çi? Ji ber em piştrast bin ku ew information yan jî agahiyê we beyî nuh bî hemû ketine serî we de û ji we re bûye tiştek normal. Me wan dersê beyî nuho da navên sînyala bin an jî bi erebî dibêjin wa esma el îşara an wextê tiştek tinê nêzîkî muha mû dibêjigê this bi îngilîzî wextê gel tişt nêzîkî muha mû dibêj wa these wextê tiştek dûrî muhuwe mû dibêjigê that demê gel tişt dûrî muhuwe mû batike wa those this that these those. Ka vêca em pê hin hevok vegerên ez ê pirskî keme û tir min vegerên. What is this? This is a bicycle. What is that? That is an ice cream. What are these? These are jackets. What are those? Those are blouses. Bi demê wergirandinê ez ê hevokî bi kurdî bêjim û tu bi qulbên tu bargirênê bi îngilîzî. Ez ê çawa bêj ev zilame dostanê. Ez ê bêj this man friendly yan jî this man is friendly. Belê ya duwê em bêj this man is friendly anku ev zilame dibe dostane. Çimku bi îngilîzî de demê wesfedanê de em herdem is am is are bi kar tînin. Ka êk dîtê em bêjin. Em ê çawa bi îngilîzî bêj ev keçike spehî ye yan jî ev keçike dibe spehî. Çawa hûn ve we zanî em bêj this girl is beautiful. Em ê çawa bêj ew jine dilovan e. Em ê bêj that woman kind yan jî that woman is kind. Ey em bêj that woman is kind. Çimku em bêjin eger em tîpgî bargirînin em ê bêj ew jine dibe dilovan. De baş e em ê çawa bêj ev hevale mişhet in. These friends are busy. Em ê çawa bêj ew kurke aciz in. Those boys are angry. Wek hûn zane this, that, these, those her çar jî demê em bêjin the em ezmanê xwe dêdixînin ji deva em bêjin the. Wiha ji vê tiştê hewe ezmanê xwe dêxînin. These, this, that, those. Ez ê hevokî de te me û min valahîkî tê hiştiye. Min divê tu wê valayê pê peyva jêr taze dagir. Ango peyva serva. Valahî girls use their laptops. Tê çi ke tê de? These girls use their laptops. Valahî students go to school. Tê wê valahiyê çi peyvik ke tê de? Those students go to school. Valahî boys and girls are in the house. These boys and girls are in the house. Valayî is my pen. That is my pen. Valayî man is my father. This man is my father. Bî demê ez pirskî tişteke bi îngilîzî û tu jî bi îngilîzî li min vegerîne. Are these your friends? Bi erênî bersivê bide. Yes, these are my friends. Are those your teachers? Bi neyrinî bersivê bide. No, those are not my teachers. Ez ê hevokî bi kurdî bêjime tu bargirîne. Min vexwarin û gato divê. I want juice and cake. Tê çawa bêj ev qutabiye kêfa wan ji mamosteyê wa re tê. These students like their teacher. Tê çawa bêj ew zaroke radyonê bi kar tînin. Those children use the radio. Tê çawa bêj ev keçe hewcên diyên xwe ne yan jî ev keçe pêdiviyên diyên xwe ne. These girls need their mothers. Tê çawa bêj ew kurge hij mala xwe dikin. Mala malba û xêzan ne ya hêt û dîwar û ode. Those boys love their family. Ew qutabiye bi şahiyê dihesin. Those students feel happy. Tê çawa bêj ew xelke bi telîfonan ştedixilin. Those people speak on the phones. Dersa bê vêca em ê hini peyv û hini gramerê nuh bone. Hemî lînkê girîng ez ê ji we re bihêl description box û komenta yekemîn de me. Lînka Instagramê jî hûn ê li wir dê bîne û Ev jî dawiya lêvegerîn û bênvekirina me heta ez we bînim tirskî nuh bimîne bi xêr û xweşiyê de û silav.